Buni yak tong angke bono amti haise ma tong patal kina ni borok haise ma tong bono pura patal kina se bono amti khai ni sakna hai ma tong hingge no kisi sabel no katam hai ma tong ang kaisa YouTube video nugui ba Facebook nugui khoroksa bukhuk ni kok no ang phiroknani musungkha bukhuk jungno ang sungnani musungo khoroksa borok mutaiman thani khoroksa borok raja gosi thani nini tamu problem mutaiman khangke ba nini ani bagisi kaham le nini ani bagisi kaham bo nini ani hamyana hamrana bagisi bajai phayo phaidi ba nungbo khulum paidi nungbo cheri nai phidi bo soi soi kubuida mutaiman tini khoroksa mutaiman mano bo PK madam ni yak tongo tai khoroksa raja gosi nai bo boni PK madam ni yak tongo PK madam bebak jaga si noro ni oxygen ngai tongo hungke tangi PK madam ni ukulok na norok analyze khaina yang ba PK madam ni logi wa tangi waisa mung phaina yang ang sanai nono le je sabo dagi mutai manai no ba raja gosi nai no PK madam ni yak tongo hne sadi hne nono sabo dagi noro ni product kishur nini no saida dagi no saisi khana product kishur buji khada nora asa PK madam no nangjagai ni tongo kake noro ni bagi oxygen chingke phaidi ba waisa cheri nei phidi patal kona ni samung no bini ya phe rek sawai noro himi nei phidi ang rok no obosai request khayo gobang ma YouTube Facebook live phai nai norok nang nuyani kok no ta sapaidi oma hai chu gya petwa bororok ni bagino tipra chhatro koloknani nango tipra saro birman manani nango oroi poroi engnani nango tini nukhana bole raja hanene kobor salai busak nangma baina ang hamya hamu ang lumani hamu ani saya hamu hanene no sawi tongna bole ha abono kinoro mutai hini mani nakha tini soyong mutai manu hini gosi oi sananya hke norok sajakliya arko sami yak tong patal konnani yak tongo ni norok sawi tongo patal konya jesu bebak jaga se tongi tongo hangke ba patal konya ba soi dofani bagai samu tangnai sible patal konya tini dofani bagai sacrifice khai tongo dofani bagai jaya naya khlainai nini ani bagai thinangni bagai bo samu khlai tongo aro kenoro nukliya aro kenoro siniliya je samungo phanang kake patal kona je kunu samungo tha janani thaka kisi patal kona ke patal kona ma BTC bele patal kona ba nangkhumani borok sible phaidi nungbo patal kona ni logi patal kona je samung tango a samung nungbo tangi ni phidi waisa tani bani ukulugo ra asu kabang ma kok sijaba tangi no bona asu nasle bobo nini bukhu bobo o hayung nino bo o hawa thiklai nai o hawa jonmo nanai norok boni ukulogo tami bagai asuk eta khlanyani na sugu sugia norok nangu nangya tamni bagai asuk bini ukulogo ruk phrelai tarmane no PK madam khan tipa sarok ni oxygen PK madam tipa sarok ni oxygen ni bagai no u tipra sarok je kono jagao tini mutai bachaibo raja gosibo dofani kok sanani ngaibo bebak jaga no PK madam no nangjago PK madam ni yak tongo ni saw PK madam kha o hayongo yarung surjak buji khada PK madam yarung surjak PK madam no kebo phujai manya PK madam ni bisingtui no nini thinang nini ha nini dopha bebak no bikhokjak nai buji khada nok tai sabno nasingi tongba nok sabno nasingi tong tai sabno nasingi tong phaidi doi tikhe sal haida sakang PK madam ni samungo involve phaidi buji kha nungba edi nogor police line no thangai agoli tawano pori tong bole buku nung pori mani sereng mani borowo buko ha kaisa khoroksa kaham no nasik manya khoroksa kaham kok sakangke bono bo khana tokjagya inorok sabona hamjak mani tong norok bujagao tipra sa dofa hanai chiri khoklai raja hne bolai tongmani le borowo abo buko proof phunukdi raja se mo thangnai raja se ti khoknai hne norok salbrum kablai
राजानि साक नाया साक लमानि हामिया नै राजानाव रोफ्लाय खुलुमनाय बोले हा राजानाव रोफ्लाय खुलुमलायो बुको नरनि राजा बियां थांका दफानो दैखकनाय दैखक दिबा बियां कमाखा जेबा खुपनो जेबा काउटमाराव बो चिनि स्माइट टीवी दियो कासारिनिम चुखे फनुनिम चुनांग मी उनखे बो स्क्रीन व कॉन्टैक्ट नंबर रिये टिंगमुबाई नराव ग्रंलायमायनाय जेबानि काउटमाफो स्माइट टीवी खाकजांये याचो सावो जतनो खाकजा